very interesting untuk tank air terjun. Oi. Enggak ah. Ah jatuh di jalannya, Dik. Tengok jalannya. Menuju ke Sikulikap Waterfall. Ini bisa lihat dari sini aja langsung. Kita ikutin jalannya aja yang udah di paving block. Itu ada Om Soleh yang bantu dokumentasi juga. Anak-anak, teman-teman harus ini ya, harus benar-benar jaga ya, karena jalanannya, lintasannya itu licin, terus ada agak-agak curam kan. Jadi kalau punya anak ya, kita harus benar-benar inilah ekstra hati-hati. Jangan ngebut-ngebut loh jalannya, Kak. Pelan-pelan aja tuh. Ya. Tuh loh jalannya. Jalan Sikulikap. Iya, Nak. Ini pos yang untuk ke air terjun. Ya terus ke sana. Air terjun. Pelan-pelan. Ada tenda juga di bawah sana, orang berkemping. Orange. Iya. Iya, ada yang camping kan ya? Sepi, ini kan lupa. Afli sangat senang bisa jalan-jalan ke sini. Nah, ini pas lagi kami datang, jalannya itu sedang pemeliharaan dari ini, dari rumput-rumput. Jadi pengelola membersihkan rumput supaya pengunjung nyaman ke lokasi air terjun Sikulikap. Jalannya udah bersih, jadi kita lewati jalannya cukup ini ya, lagi banyak sampah rumput-rumput yang dipotong. Curam, hati-hati. Ini dia air terjun Sikulikapnya. Kelihatan kan? Air terjunnya nampak. Anak saya pasti sangat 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 senang bisa melihat air terjun di situ. Seumur umur baru dua kali mereka lihat air terjun, satu di Pak-Pak, satu di sini. Mantap. Jadi mau nggak mau kita harus keluar karena kabutnya sudah. Kami balik duluan karena hujan. Jadi mau tidak mau kita bergerak lebih cepat dari biasanya. Mau lama-lama tapi takut kehujanan. Kalau di sini disebut dengan Remang Doudu. Jadi kabutnya itu tebal. Kadang-kadang kalau di jalan ya, berkendara, kadang-kadang hanya punya jarak pandang 1 meter.
ini yang perlu dihati-hati kalau kita sedang berkendara, sedang remang dahulu atau turun kabut seperti ini. Itu dulu perjalanan singkat kami ke air terjun Sikolikap. Air terjun Sikolikap ya, atau Sampuran Sikolikap. Jadi anak-anak dan istri saya sudah menikmati hiburan kecil kami main-main ke sini, ke Sikolikap, menikmati suasana udara yang sejuk dan di bawah ributan pohon hutan di kawasan Taman Hutan Raya.